Parlamentu Nasionál husu governu halo jestaun ba lixu iha Tibar. Antes ne'e, governu promete ona atu halo transformasaun lixu iha Tibar, hodi implementa sistema lixu aterru kontroladu, nune'e labele sunu ona lixu iha Tibar, hodi labele fó impaktu ba komunidade nia saúde, maibé to'o ohin loron planu ne'e la realiza. Nune'e deputadu Mariano Xavier Malik, husi bankada PD, liuhusi sesaun intervensaun iha reuniaun plenária tersa ne'e, husu ba governu atu halo jestaun ba lixu iha Tibar, hodi labele sunu fo'er sira-ne'e, tanba ahi suar husi lixu ne'e afeta ba komunidade nia saúde. Problema ne'ebé mak sira enfrenta, maka problema lixu iha Tibar. Problema lixu ne'e sai problema boot tebetebes ne'ebé maka fó impaktu saúde ba sira, liuliu iha respirasaun. Tanba wainhira sunu lixu, ita prodús karbon dióksida, afeta tebes ba sira-nia saúde. Tanba ne'e sira dehan husu hakarak an, foti hela ami-nia lian iha Parlamentu Nasionál, para bele fó hanoin ba governu, bele tau atensaun ba oinsá mak halo jestaun lixu iha ne'ebé adekuadu iha ami-nia fatin. Tanba ne'e ha'u mai ho hanoin haat ida hanesan ne'e, husu governu atu halo jestaun ba lixu ne'ebé adekuadu. Governu presiza halo jestaun ne'ebé mak rigorozu ba lixu iha Tibar. Hanesan implementa no aterru ne'ebé mak kontroladu, i bandu atu labele sunu lixu. Tanba wainhira sunu lixu iha ne'ebá, nia suar ne'e to'o ona mai iha delta. Ita halai, ita halo ezersísiu iha Tasitolu, mós suar ne'e mai to'o Tasitolu. I suar ne'e tama iha Manleu, mai to'o delta, lakleur tama to'o mai Bairru Pité. Entaun, lixu nia suar ne'e sei domina sidade Dili i sei fó impaktu ba respirasaun sidadaun ne'ebé mak hela iha sidade Dili. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo dehan, nia parte sei enkamiña kestaun ne'e ba órgaun relevante hodi solusiona. Ba señór deputadu sira-nia nota, nia intervensaun sira seluk ha'u anota i sei imediata haruka ba ministériu relevante sira hodi fó resposta. Antes ne'e governu fó fiar ba kompañia China Harbour hodi halo jestaun ba lixeira iha Tibar, maibé iha tinan 2014, no governu hapara kontratu ho empreza ne'e, no daudaun ne'e Autoridade Munisípiu Dili mak halo jestaun ba sentru lixeira Tibar. Luciano Amaral, Romaldo Neves, GMN.